Winner Cricket Club pen chepatirpi ponsi, Paipai chiklo niphai 6, 2025 Thelang arni, Disama number 2 Kasejong Nokbe pathu aklam along, Karlitang Komol Bey amen pen second edition Summer Cricket Tournament 2025 final match mate angdung kiti pathu pon, lake Rhino Cricket Club pen Jirbo Cricket Club angbongsi angdung kiti pathu ponlo. Angdung kiti kepathu pon along Jirbo Cricket Club atum pen target 213 an pi pen run 26 pen Rhino Cricket Club atum aphan paremsi chepahai ponlo. Kehai anong-e tangka lapen nong-e mate trophy long ponlo. Sonsi angdung kiti kepathu along aluhi man pen MLA Dorsing Ronghang, Agriculture Board Chairman Mohon Tisso, KSA meiphu barim Thangsing Timung, lapen abarim Border Board Chairman Bijoy Teron anparta Sarkari Gaonbura, SGB, Rong Asar GB pen penang an man pen kedo atum chetongdunsi ali larlon pen angdung kiti pathu mesen pen pachun pon. Apor padam pen ilitum non ajaimek lake dengponji lake felicitation mate karcho ajaimek si pangcheng pon-ikpo. Labangso karcho pon ajaimek kepado pon. Pini Komol Sing Bey aphan chikimo pon pen cricket tournament final bi ponlo. Si pini final tournament isi ining karong alamthe ke lahelo. Dak Disama area Sikari Hanse, labangso arong alongsi labangso cricket final kebi pen itum dak rong tebok terai, rong asar rup asar, mekar sarmar, bongmumar, nimarli kadokave atum pen labangso ali racham kachibi pen kapathu anat ning kachirung pon pen anpar tame son suri itum non aphrang kevangji arni kosonsi rengdok rengni ke, kechok kemeji aphan keklem kedam lahai alam tame itum labangso cricket pathu bom ahut tame chethan chimum rongbe rongthak pen itum lam chepachoi long avarsai dolo. Pen lasonsi ning arong alamthe lahenlo je tovar itum Doctor Tuliram Ronghang sir, CEM sir, Karbi Anglong Autonomous Council pen chepatirpi ponsi tovar bonai pi pen dolong bonai pidet pen pi abangke kachingthur labangso kachelar ta itum theklongpo, logo charli na kachelar ta itum theklongpo, lasi ilitum non lason mesen mesen thekser thekser ning klar-et ning thir-et atum vang pensi lahai kadokave along kapathu kacharli keklem kedam kadokave along itum keklem keja kedam keja lahai itum chepatirpi pon nai. Itum labangso adim Diphu pen tebokhet, Manja pen tebokhet pu anpar tame tovar kave ajoine pen penang si kapaphi lapuson itum chetheklong, lapotsi itum non prapjin pen laso area along me chingthur itum angthek thek pon longpo pen itum kadokave lahai son suri asai hetame itum non dobom Doctor Tuliram Ronghang sir kejapon Team Karbi Anglong BJP a government pensi itum laso chingthur thek pon longlo, apot ilitum kachoro pajirvek nai. Sir, lapen dak Disama arat atum pen ladak field mesen ave lapen open stage tame ave. Lasi lahai kadokave alam nelitum CEM sir pen tame itum chingvai chethansi nelitum aphan ta nangtoidunlo, pen itum dak thek kanglonglo, dak field ta pathechet nanghelang, pen ladak open stage nangji, laso alam ta do, pen anpar tame dak rong asar atum pen chingki chethan pen ke dak ME school do, ME school a building tame o-e, ME school a building abang nangpo, pen lata non amat abangke isi council pensi financial benefit pensi solai bomlang, pen anpar tame non alangtum akar-i nai abangke dak Lomo osomar atum ME school pass det pen high school kedunji aphan ho Manja, ho Diphu, ho Bokulia, Longnit dam nangkok titi apot dak nelitum along tame ME school adim apen ako high school nangparlu nai, pen ladak council pen financial benefit pi pen tame tongso tengkot pen ke lahai nangklempi nai pu alam nelitum aphan lam nangpangdakdunlo, pen laso alam nelitum CEM sir along ponpo, pen CEM sir lahai akam klem ponvekji pusi itum ningthe, pen itum prapjin pen laso alam itum pale ponpo. Oh, pini khela along abangke, pini lo kehai pon abangke JCB atum abangsi hai ponlo, Rhino atum abangke rem pon-ikdetlo. Kevangjilang aningkan aphan nangtum bechetheng dun. Kevangjilang aningkan sitame nelitum aningkanvang si bi ponverpo. Lason thakthak si nelitum abangke unting abangke aningkanvang ta upload ponpelo pusi akemang abangke dolo. Laso kepathu kebi aphan ko-an nangtum nangcherap ason dun. Oh, jasemet pen abangke nelitum along labangso khela kebi abangke pining second winner cricket tournament kebi abangke Sir Mohon Singh Tisso, la Agriculture Board Chairman si kecheng pen kejut sitame alangli si Dorde Phophe an tame alangsi nangcherapdun pamelo, lasi kevangjilang tame lason thot thakthak nangcherapdun aphansi alangli sar aphan tame choningridun chule thotlo. Nangtum labangso field aphan development aphan nangtum pini kehang nangtum do. Nelitum kehangdun abangke dolo, labangso field ground, playground abang asapso nangpathe bichen nanglang lapen nelitum kenangsot open stage abangke nelitum non sar Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum non pen sitame nelitum committee ahin pen tame choningridunlo, lasi prapjin pen labangso ahavar along open stage tame nangpipon asonte pusi nelitum committee ahin pen tame choningripon. Labangso ahavar along kadokave rong ko-an bagi? Nelitum labangso ahavar ke rong 11 do. Rong 11 pen population ke ko-an bagi? Population ke neli ke ladak rong 11 pen ke ladak 1500 ke dolo la voter abangke. Labangso cricket tournament kebi. Oh, nelitum pini cricket khela abangke la pining second lo he. Chuning pensi nelitum chengponlo. Sitame pining abangke nelitum hala Karlitang chuning kedo MPR Komol Bey amen pensi nelitum biponlo. Nelitum jasemet labangso ahavar aphan kemang abangke lalo. Nelitum labangso ahavar ke kepaphitnei ahavar lo. Lasi khela dula ahin tame nelitum ahavar ke kave mane kethekdunde dopiklang, lasi labangso ahavar non ove kimi atum aphan lahai khela dula ahin tame kerungponji aphansi jasemet pet abang nelitum labangso khela abangke kemangpon. Pini angdeng kiti mate final lo apotsi komat team atumsi kachepon? Oh, pini angdeng kiti along abangke la Rhino CC lapen JCCB alanglitumsi chepuponlo pini labangso angdeng kiti along abangke. Labangso cricket tournament along team ko-an lo kachepon? Labangso tournament along abangke 64 ta team si chetongponlo. Cholo ma ma.